W roli głównej opowieść wigilijna na podstawie powieści Karola Dickensa. W pozostałych rolach zdjęcia, muzyka, scenariusz, reżyseria, dajcie pokój ludziom dobrej woli i nie wrzeszczcie. Macie. Teraz tutaj. Kocia muzyka z piekła rodem. Nie dadzą człowiekowi spokoju. Pracuj, Cratchit. Wesołych świąt. Jazda stąd, łobuzy. Kto to? Święty Mikołaj. Niech go diabli wezmą. On też pana pozdrawia. Wesołych świąt. Humbug. Bezczelne chłopaczyska i ten świąteczny nonsens. Uważaj, Cratchit. Masz skrzywione poczucie humoru. Diabli nadali. Dajcie mi prowadzić firmę. Wujku, jak miło znów widzieć twój uśmiech. To ty. Wesołych świąt, wujaszku. Niech Bóg cię chroni. Niech mnie uchroni przed świątecznym humbugiem. Humbugiem? Na pewno tak nie myślisz. Zapewniam cię, że myślę. Wesołych świąt. Co cię tak cieszy? Jesteś dość spłukany. Co cię tak smuci? Jesteś dość majętny. Bogactwa nigdy nie ma dosyć. W odróżnieniu od biedy. Nie bądź taki zgryźliwy. Muszę. Skoro żyję wśród durniów życzących sobie wesołych świąt. Święta uświadamiają ci tylko, że jesteś o rok starszy, a dni nie przybywa.
i nie ma w tym nic wesołego. Gdybym mógł, kazałbym wszystkich bredzących o wesołych świętach ugotować w pudingu i pożebać z sercem przebitym ostro krzewem. Niech Bóg broni. Niech każdy z nas świętuje sobie po swojemu, ale ty w ogóle nie świętujesz. Zostaw moje księgi, zniszczysz tylko oprawę. Zostaw mnie i bądź łaskaw mnie nie nachodzić w godzinach pracy. Siódma wieczór w Wigilię to nie godzina pracy, tylko mordęga na własne życzenie i policzek dla ludzi dobrej woli. Święte słowa. Dziękuję ci, Bobie Cratchicie. Jeszcze jedno słowo, a uczcisz gwiazdkę, opłakując utraconą posadę. Bardzo przepraszam. Jesteś mocny w gębie. Powinieneś zostać politykiem. Jesteś na to wystarczająco głupi. Nie złość się. Zjedz jutro z nami kolację. Jakby mało mu było kłopotów, to wziął i się ożenił. Dlaczego, na miłość boską? Ponieważ się zakochałem. Jeśli coś mnie mierzi bardziej niż święta, to hipokryzja barana szczęśliwego z zakochaną gęsią. Żegnam. Ponawiam zaproszenie, jesteś u nas zawsze mile widziany. Powiedziałem, żegnam. Wesołych świąt. Tobie też, Bob. Pozdrów rodzinę. Dziękuję. Ukłony dla małżonki. I jeszcze coś. Szczęśliwego Nowego Roku. Żegnam pana. Przepraszam pana, ale już bije siódma. W rzeczy samej. Nie chciałbym się narzucać, ale czy nie mógłby mi pan wypłacić zaległej pensji? Twoje największe nieszczęście polega na zbytnim zamiłowaniu do przyjemności i szastania pieniędzmi. Domyślam się, że jutro chciałbyś mieć przez cały dzień wolne. Jeśli to panu nie przeszkadza. Owszem, drogi panie, przeszkadza. Tracę tylko na tym. Ale gdybym cofnął ci za to wypłatę, uznałbyś się za pokrzywdzonego. Ale nade mną nikt się nie użali. Choć wypłacam pieniądze za dzień bez pracy. Ależ to Boże Narodzenie i bywa tylko raz w roku. Kiepska wymówka na to, by co grudzień sięgać komuś do kieszeni. Nie po to ci płacę sporą sumkę, byś leniuchował. Bardzo pan łaskaw. To moja słabość. Jestem męczennikiem własnej hojności. Na pewno chciałbyś świętować aż do Nowego Roku. Weź sobie wolne. Ale pojutrze przyjdź, skoro świt. Oczywiście. Wielkie dzięki. No i wesołej gwiazdki. Wynoś się razem ze swoją gwiazdką z piekła rodem. Bardzo przepraszam. Proszę się nie gniewać. Kolejny błazen. 15 szylingów tygodniowo. W domu żona i piątka dzieci. I gada mi taki o wesołej gwiazdce. Kathy, my dear,
Katie Skarbie, Tim. Przemarzliście. Wybaczcie spóźnienie, ale do ostatniej chwili załatwialiśmy z panem Scrooge'em interesy. Moi kochani, co wam się najbardziej podoba? Mnie ta lalka w kąciku. A mnie wszystko. Kochane dziecko, nie wybierzesz sobie jednej? I tak mi jej nie kupisz, więc podobają mi się wszystkie. Filozof i dżentelmen w jednej osobie. A ja mam w kieszeni 15 szylingów. Równo 15. A to oznacza, że rodzina Cratchitów wyprawi sobie święta godne burmistrza Londynu. Ale ta lalka jest taka śliczna. Christmas hopes and joys. Christmas puddings rich with Christmas cream. Christmas presents shine in the Christmas windows. Christmas boxes tied with pretty bows. Wonder what's inside. What delights they hide. But till Christmas morning no one knows. Masz piątkę dzieci, pięć za szylinga. Dziękuję. I suppose that children everywhere will say a Christmas prayer till Santa brings their Christmas things. Proszę, najpiękniejszy okaz z tych po 10 pensów. Christmas children live in a Christmas daydream, waiting for the magic to unfold. Wondrous things to eat, every Christmas treat. Rich or not, the Christmas pot of gold hypnotizes children young and old. Słodkie pomarańcze. 6 sztuk za pensa, świetny interes. Wolałabym lalkę z kącika, a ja pomarańcze. Rocznik 1846, najlepszy od dwudziestolecia. Ja myślę w tej cenie. Proszę reszty, dziękuję i wesołych świąt nawzajem. Pyszny będzie z tego poncz za 2 pensy. Świąteczny poncz to moja specjalność. Cztery pensy za świąteczny pudding? Skandal. Tatuś, proszę, patrzcie, co mam. Nareszcie. A już myśleliśmy, że nam uciekłeś. Christmas children hunger for Christmas morning. Christmas days are wonder to behold. Young ones' dreams come true, not so young ones too. I believe that story we've been told. You're not the only ones who've been busy. Nie tylko ty się starałeś. Chodź zobaczyć. Christmas is for children, young and old. Dobry wieczór. Czy mam przyjemność z panem Scrooge'em, czy z panem Marleyem? Nie mam przyjemności z żadnym z panów. A pan Marley od 7 lat nie żyje. Dziś mija 7 rocznica. Ale jego wspólnik na pewno przejął jego hojność. Panie Scrooge,
W tym świątecznym okresie jest rzeczą nad wyraz chwalebną przeznaczyć jakąś sumkę dla chorych i ubogich. Więc przeznaczcie. Nie zrozumiał nas pan. Dla biedaków nastał ciężki czas. Nie stać ich nawet na najpotrzebniejsze rzeczy. Czyż nie ma więzień? Tych akurat nie brakuje. A przytułki nie przestały działać? Marzylibyśmy o tym, ale nie. Już się przeraziłem, że musiały przerwać swą pożyteczną działalność. Urządziliśmy zbiórkę na żywność i ciepłe okrycia dla najbiedniejszych. Wybraliśmy tę porę, bo na zewnątrz mróz, a w sercach miłe ciepło. Na ile pana zapisać? Nie zapisujcie mnie. Życzy pan sobie zachować anonimowość? Życzę sobie, by mnie zostawiono w spokoju. Nie weselę się w święta i nie stać mnie na sprawianie radości próżniakom. Wspomagam wspomniane przybytki, płacąc podatki. Kto nie chce pracować, niech się do nich uda. Niektórzy woleliby śmierć. Skoro tak, niech sobie mrą i zmniejszą przeludnienie. Żegnam panów. Humbug. Androny. Banialuki. Scavengers and sycophants and flatterers and fools, Pharisees and parasites and hypocrites and ghouls, calculating swindlers, prevaricating frauds, perpetrating evil as they roam the earth in hordes, feeding on their fellow men, reaping rich rewards, contaminating everything they see. Corrupting honest men like me. I hate people. I hate people. People are despicable creatures, loathsome, inexplicable creatures, good for nothing, kickable creatures. I hate people. I abhor them. When I see the indolent classes sitting on their indolent asses, gulping ale from indolent glasses, I hate people. I detest them. I deplore them. Fools who have no money spend it, get in debt, then try to end it. Beg me on their knees, befriend them, knowing I have cash to lend them. Soft-hearted me, hard-working me, clean-living, thrifty, and kind as can be. Situations like this are of interest to me. It's Mr. Scrooge. To pan Scrooge. 2 funty 5 szylingów, dziś mija termin. Sporo klientów bierze ostatnio na kredyt. To pani zmartwienie. Moim jest zainkasować 2 funty 5 szylingów. Sprzedajemy towary dla dzieci, a ludzi nie stać. Mnie też nie stać. Odroczę wam spłatę o tydzień. Dziękujemy panu. Za jedyne 12 szylingów. To nasz tygodniowy dochód. Wolicie, bym wam zajął kram i towary? Chętnie to zrobię. Zapłacimy. Podpiszcie. I dajcie mi 2. Patrzcie, dziadek Mróz. Wesołych świąt. Pensa dla dziecka. I hate people, I loathe people, I despise and abominate people. Z drogi. Life is full of cretinous wretches, earning what their sweatiness fetches, empty minds whose pettiness stretches further than I can see. Little wonder, I hate people. And I don't care if they hate me.
Nie teraz, błagam. 2 funty 7 szylingów, właśnie teraz. Pokazuję przedstawienie. Kiedy dostanę pieniądze? Jutro, po porannym przedstawieniu. Jutro zapłaci pan 2 funty 10, albo skonfiskuje kukiełki. Zgoda, panie Scrooge. Wielkie dzięki. Wynocha. Zaczekajcie na mnie. Hołota. Proszę, niech pan przeliczy. Jeszcze nikt mnie nie oskubał. Wesołych świąt. Lawenda, pachnąca lawenda. A oto garnuszek zupy w prezencie, by uczcić nowy rok, i to, że odroczył mi pan płatność o 2 tygodnie. Kłania się Tom Jenkins. Nie. I co dzień przez cały rok będę tak pana częstował za to, że łaskawie da mi pan jeszcze 2 tygodnie. Tydzień. 10 dni? Tydzień. Przykryj, wezmę to do domu. Precz. Marley? Humbug. Wesołych świąt, szefie.
Humbug. I'll not believe it. Ani myślę w to wierzyć. Czego ode mnie chcesz? Bardzo wiele. Kim jesteś? Za życia byłem twoim wspólnikiem. Jacobem Marleyem. Możesz usiąść? Oczywiście, że mogę. Więc zrób to. Nie wierzysz we mnie, co? Nie. Czemu wątpisz w świadectwo własnych oczu? Ponieważ mam rozstrój żołądka i wzrok mi się mąci. Jesteś przywidzeniem. Wywołanym przez niestrawiony kawałek wołowiny. Skisłą musztardę. Okruch chleba. Stary ziemniak. Ty też nim jesteś. Stary ziemniak z ciebie. Nie istniejesz, Jacobie Marley. To humbug. Nie, przestań. Czy teraz już wierzysz? Wierzę z całego serca. Ale czemu wracasz na ziemię? Dlaczego mnie prześladujesz?
I co oznacza ten łańcuch? Dźwigam łańcuch, który ukułem za życia. Składałem ogniwo do ogniwa, jard za jardem. A teraz już się go nigdy nie pozbędę. Tak jak ty nigdy się nie wyrwiesz ze swojego łańcucha. Mojego? Był ciężki i długi jak ten sprzed 7 lat. Szykujesz sobie ciężkie brzemię, Scrooge. Mów dalej, ale słowa pociechy. Nie mogę ci jej dać. Pociecha płynie z innych źródeł i rozdają ją inni niż ja szafarze, ludziom odmiennym od ciebie. Kiedy żyłem, podobnie jak ty, więziłem ducha w 4 ścianach naszego kantoru, ale zawsze miałeś głowę do interesów. To ludzkość powinna nam zaprzątać głowy. Ale rzadko o niej myślimy. Jak sam zobaczysz. To był sen. Tak, nic innego, sen. To nie był sen, Ebenezerze. Miej litość, zostaw mnie w spokoju. Przyszedłem tu z litości. Lituję się nad tobą. A teraz odchodzę, stwarzając ci możliwość uniknięcia mojego losu. Zawsze mogłem na ciebie liczyć, przyjacielu. Odwiedzą cię 3 duchy. Wolałbym nie. Pierwszy zjawi się dziś w nocy, gdy wybije pierwsza. A nie mógłbym podjąć wszystkich 3 naraz? Drugi zawita tu o 2, a trzeci, gdy zegar zabije 3 razy. A teraz cię opuszczam. Muszę się błąkać po świecie, odbywając niekończącą się pokutę. Pamiętaj o tym, co nas łączyło. Żegnaj, Scrooge.
Trzy duchy? Trzy brednie. Dziesiąta trzydzieści? Za kwadrans jedenasta? Pierwsza? Ktoś ty? Jestem zapowiedzianym duchem. Nie wyglądasz na ducha. Dziękuję. Mogę zapytać, z kim lub z czym mam do czynienia? Jestem duchem minionych świąt. Dawno minionych? Nie. Twoich. Co cię tu sprowadza? Troska o ciebie. Pobudkę w środku nocy trudno nazwać troską. Troska o twoje zbawienie. Powstań i chodź ze mną. Dokąd? Przyjrzymy się twojemu dzieciństwu. Pamiętasz te dzieci? Oczywiście, wszystkie. Popatrz, moja siostrzyczka. Fran. Dlaczego mi nie pomachała? Bo cię nie widzi. To tylko cień tego, co było kiedyś. Mnie na ich zabawy nie zapraszano. Szkoła nie jest całkiem pusta, prawda? Wciąż jest tam pewien samotny chłopiec, zapomniany przez rodzinę. Biedaczek. Szkoda. Słucham? Nie, nic. Czego żałujesz? Dziś grupka chłopców śpiewała na ulicy kolędy, a ja im nic nie dałem. Przyjrzyjmy się innej gwiazdce. Ebi, braciszku, zabieram cię do domu. Do domu? Tata zrobił się o wiele lepszy. Przysłał po ciebie powóz. Spędzisz u nas całe święta. Pakuj się. Delikatne stworzenie, które mógł zdmuchnąć lada powiew, ale miała wielkie serce. To prawda. Zmarła młodo. Osierociła dzieci. Jedno. Twego siostrzeńca. Tak.
A to były twoje najradośniejsze święta. Toż to stary Fezziwig. Terminowałem u niego. Ebenezer, Dick, wstawać. Koniec pracy. Dziś Wigilia. Zaczyna się gwiazdka. A teraz uwijać się, szybciutko. Uprzątnijcie biuro, zanim zjawią się tu moje córki i żona z ponczem. Przystojny był ze mnie chłopak. I silny. Cały dzień przerzucałem worki. Tego drugiego też pamiętam. Dick Wilkins. Miły chłopak. Był bardzo do mnie przywiązany. Pani Fezziwig. Moi kochani, a teraz będziemy się radować, jak jeszcze nikt tu się nie radował. Czemu nie tańczyłeś? Bo nie umiałem. Wspaniały był z niego człowiek. Wspaniały? Wydał tylko parę funtów. 3 lub 4. Za co go tak wychwalasz? Nic nie rozumiesz. Mógł nas uszczęśliwić albo unieszczęśliwić. Czynić pracę przyjemnością lub mordęgą. Co mają do tego pieniądze? Izabel, córka Fezziwiga. Mieliście się pobrać, prawda? Tak.
Jesteśmy. Happiness is standing beside me. I can see him. He can see me. Happiness is whatever you want it to be. Happiness is smiling upon me, walking my way, sharing my day. Happiness is whatever you want it to be. Happiness is a bright star. Are we happy? Yes, we are. Happiness is a clear sky. Give me wings and let me fly. Let me fly. For happiness is whatever you want it to be. Kochałem ją. Naprawdę? Tak, kochałem. Więc czemu pozwoliłeś jej odejść? Nie jestem pewien. Przypomnisz sobie. Ebenezerze? Przyszłam się pożegnać. Wyjeżdżam. Już się więcej nie zobaczymy. Przecież mamy wziąć ślub. Nie. Znalazłeś sobie nową miłość. O wiele ponętniejszą ode mnie. Nie rozumiem. Mówię o tej pani. Nie rozumiem tego świata. Nic go tak nie martwi jak niedostatek i niczego tak nie potępia jak pogoni za bogactwem. Zbyt mocno boisz się świata. Porzuciłeś wszystkie swoje marzenia, za które cię kochałam. Została tylko żądza zysku. Ale wobec ciebie się nie zmieniłem, przeciwnie.
Oświadczyłeś mi się, gdy byłeś ubogi, ale mimo to szczęśliwy. Byłeś inną osobą, młokosem. Widzisz? Sam czujesz, że nie jesteś taki jak dawniej. Widzę to aż nazbyt wyraźnie. Więc zwracam ci wolność. Prosiłem cię o to? Słowami nie. Zmianą charakteru, owszem. Jesteś przy mnie już tylko z przyzwyczajenia. Gdybyśmy się poznali dzisiaj, nie kochałbyś mnie. Kochałbym. Wciąż kocham. Nie zagłuszaj ich. Nie mogę roztrząsać spraw osobistych w godzinach urzędowania, proszę cię. Widzisz? Na szali zysków ważę tyle, co piórko. Zwracam ci wolność w imię miłości do osoby, którą kiedyś byłeś. Powiedz coś, durniu, mów. Być może trochę pocierpisz, ale to minie. A potem sobie wytłumaczysz, że była to nieprzynosząca zysku mrzonka i ucieszysz się, że się z niej otrząsnąłeś. Nie odchodź, to pomyłka. Niech wybrany styl życia da ci szczęście. Isabel? Isabel! Ty głupcze. Głupcze. I'll let you go away. And now I can see. Now you're a dream gone by. Oh, how could there be such a fool as I? I who must travel on, what hope for me? Dream where my past has gone, live with a memory. You, my only hope. You, my only love. You. Duchu, zabierz mnie stąd. Nie wytrzymam tego dłużej. Głupi stary durniu. Denerwować się bez powodu. To wszystko wytwór wyobraźni. Pierwszy o pierwszej, drugi o drugiej. Jestem gotów. Nic. Ha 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 ha!
Ebenezerze Scrooge'u. Jestem. Czekam. A może mam po ciebie przyjść? Idę. Witaj. Za jasno? Chodź tu, dziwaczny człowieczku. Jestem duchem bieżących świąt. A teraz patrz, nigdy kogoś takiego nie widziałeś. A jednak ilu z moich braci w swoim nędznym życiu odprawiłeś? Nie znam twoich braci, bo ich nie byłeś ciekaw. A ilu ich masz? A któryż to rok? 1860. Więc mam ich 1859. Co roku o tej porze jeden z nas schodzi na tę nędzną planetę, by obdarować ją odrobiną radości i by usunąć jak najwięcej przyczyn ludzkiej niedoli. Dlatego przychodzę dziś do ciebie. Pocieszne z ciebie stworzenie. Przyznam, że nie mogłem uwierzyć, że jesteś tak okropny, jak mówili moi bracia. Teraz widzę, że nie mówili mi wszystkiego. Zapewniam, że mam szczytne zasady i bogate wnętrze. Bogate wnętrze? Ty? Nie rozumiesz tego słowa. Ale zrozumiesz. A teraz wypij. Co to? Skosztuj. Smakuje? Nigdy czegoś tak pysznego nie piłem. Ja myślę. Co to? Śmietanka ludzkiej dobroci. W życiu jest więcej dobrych chwil, niż to sobie wyobrażasz. Na pewno. Dostanę więcej? A never-ending symphony of villainy and infamy, duplicity, deceit and subterfuge. And no one's worse than Ebenezer Scrooge. Though man's a handy candidate for hell, I must admit, life sometimes has its brighter side as well. I like life, life likes me, life and I fairly fully agree. Life is fine, life is good, especially mine, which is just as it should be. I like pouring the wine, and why not? Life's a pleasure that I deny not. I like life here and now. Life and I made a mutual vow. Till I die, life and I, we'll both try to be better somehow. And if life were a woman, she would be my wife. Why? Why? Because I like life. It's all very well for you, but not for me. Zazdroszczę ci, bo ja życia nienawidzę. Nonsense. Dlaczego? Bo życie nienawidzi mnie. Jesteś głupszy, niż myślałem. Użalasz się nad swoim marnym losem. A nawet nie umiesz żyć. Słuchaj. Lubię życie. No. Lubię życie. Lepiej. Ono mnie. Dobrze. Perpetual spree. Eating food. Drinking wine. Thinking who'd like the privilege to dine me? I like drinking the drink I'm drinking. That's better, Scrooge. I like thinking the thoughts I'm thinking. I like songs, I like dance. I hear music and I'm in a trance. Tra-la-la. Whoop-a-pa. Chances are we shall get up and prance.
Co się stało? Co u diabła robię w środku nocy na stercie śniegu? Gdzie jesteśmy? Tam widzisz pełne przepychu domostwo niejakiego Roberta Cratchita, który zawdzięcza swój dostatek i obfitość jadła szczytnym zasadom i bogactwu duchowemu swego pracodawcy. Chciałbym zerknąć przez okno. To nic nie kosztuje, z czego się powinieneś cieszyć. Nie zobaczą mnie? Nie, z czego się powinni cieszyć. Napiłbym się jeszcze, później. Teraz powinieneś patrzeć na świat trzeźwym okiem. Nektar. Ambrozja. Tylko 2 pensy za kwaterkę. Szkoda, że królowa i burmistrz Londynu nie mogą z nami świętować. Skosztuj, skarbie. Prawdziwy geniusz z ciebie. Nadzienie gotowe. Związek pieczonej gęsi i nadzienia cebulowo-szałwiowego jest jednym z cudów gastronomii opiewanym w legendach Camden Town. Sęk w tym, że nie wiem, czy włożyć nadzienie do gęsi, czy gęś do nadzienia. Ale ponieważ całość i tak wyląduje w naszych żołądkach, nie ma to chyba większego znaczenia. A oto i oni. Nasi kolędnicy wracają po wspaniałym muzycznym tournée. Ile uzbierałeś, maleńki Timie? 10,5 pensa. Brawo. Kolejny triumf młodego Timothy Cratchita. Oto geniusz finansjery. Najmłodszy milioner wielkiego imperium Cratchitów. Panie i panowie, jeśli zechcecie mi poświęcić chwilkę czasu, pragnę wznieść toast za zdrowie 2 jegomościów, których zapobiegliwości i szczodrości zawdzięczamy tę oto świąteczną ucztę. Zdrowie Timothy Cratchita i pana Ebenezera Scrooge'a. Chcesz nam zepsuć święta? To za jego pieniądze kupiliśmy gęś. Nie, kupiłeś ją za własne pieniądze, które on mi wypłacił, bo je zarobiłeś. Harujesz za 15 szylingów tygodniowo. Od 8 lat nie dostałeś podwyżki. Uczciwie na nie zapracowałeś, ale czasy są ciężkie. Dla ciebie, nie dla niego. A jednak jest fundatorem naszej uczty. Słusznie. Ty, słuchaj. Ładny mi fundator. Szkoda, że go tu nie ma. Poczęstowałabym go małą mówką. Przez miesiąc miałby biegunkę. Kochanie, dzieci i są święta. Tylko w święta można pić zdrowie takiego podłego, chciwego liczykrupy. Wiesz, że nim jest. Lepiej niż inni. Za te święta. Dzieci, wypijcie zdrowie taty. Za to, że darzy nas miłością i radością. I zdrowie maleńkiego Tima. I przez wzgląd na ojca wypiję nawet za zdrowie tego starego sknery. Zdrowie nas wszystkich. I wesołych świąt. Niech nam Bóg sprzyja, niech sprzyja nam wszystkim.
Powiedziałem dziś burmistrzowi, że gdyby jej królewska mość się nudziła, powinien ją przywieźć do Camden Town. Słynny poncz Boba Cratchita i piosenka maleńkiego Tima od razu postawią ją na nogi. Poncz już mamy. A teraz piosenka. On a beautiful day that I dream about, in a world I would love to see, is a beautiful place where the sun comes out and it shines in the sky for me. On this beautiful winter's morning, if my wish could come true somehow, then the beautiful day that I dream about would be here and now. This beautiful winter's morning, if my wish could come true somehow, then the beautiful day that I dream about would be here and now. Brawo, pięknie, Tim. Co za niemiłe dziecko. Nic tak nie mierzi jak widok rodzinnego szczęścia w świąteczny dzień, prawda? Bob Cratchit chyba mnie lubi. Jego żoneczka też. Przecież mnie nie zna. I z tego choćby względu jest wybranką losu. A co będzie z maleńkim Timem? Co to? Troska o chorowite dziecko? Czyżbyś zmysły postradał? Nie kpij ze mnie. Czy jest ciężko chory? Mało mnie to obchodzi, ale chcę wiedzieć. Oczywiście, że jest chory. To coś poważnego? Będzie żył? A co ci do tego, Ebenezerze Scrooge'u? Skoro ma umrzeć, to umrze i zmniejszy przeludnienie. Jeszcze jedna wizyta. Panie i panowie, proszę was o chwilę uwagi. Nadeszła chwila, której co roku niecierpliwie wyczekujecie. Czas ponownie wznieść toast za zdrowie mojego wspaniałego wujka Ebenezera. Chyba wie, że tu jestem, ależ skąd, nie widzicie. Odwiedzam cię od 5 lat i wciąż nie mogę pojąć dziwacznego obyczaju picia za zdrowie twego wuja. Przecież większego kutwy świat nie widział. Kto to? Znajomy rodziny. Mój drogi, to proste. Faktycznie, jest największym ze skąpców, jakiego można sobie wyobrazić. Bawi cię to? Możesz nie wierzyć, ale on cię lubi. Myślę sobie tak. Skoro potrafię życzyć wesołych świąt najbardziej odrażającemu i chciwemu draniowi świata, to mogę się śmiało nazwać człowiekiem dobrej woli. Łajdak. To jeszcze nie koniec. Zresztą lubię starego Scrooge'a. Mówiłem? Naprawdę. Bo czuję, że w tym odrażającym truchle kryje się prawdziwy człowiek. Uważaj, żeby nie okazał się gorszy. Boże, uchowaj. Zapraszam go co roku na święta w nadziei, że kiedyś podniesie swemu sekretarzowi pensję. Najwyższa pora. Dysponuje cudzymi pieniędzmi. Dość tego dobrego. Nie chcę psuć sobie świąt wspomnieniem wujaszka. Zapraszam na tańce, a potem proponuję gry i zabawy. Najnowsza z nich to kot ministra i jest podobno przezabawna. Jeśli wspomnę o tobie w testamencie, to po to, by cię wydziedziczyć.
Chodź tu. Wypij. Podnieść pensję sekretarzowi. Znam tę melodię. Śpiewałem ją w dzieciństwie. Kot ministra to leniwy kot. Kot ministra to leciwy kot. Kot ministra to lubieżny kot. Kot ministra to lubiany kot. Kot ministra to... Za późno. Przegrał. Przegrywający wpada w furię. Odpadł. Teraz na M. Litera M. Kot ministra to mały kot. Kot ministra to marmoladowy kot. Kot ministra to marny kot. Kot ministra to milutki do diaska. Podpowiadałem ci, ty baranie. A ty nie ziewaj, kiedy do ciebie mówię. Co teraz? N. Kot ministra to niegrzeczny kot. Kot ministra to nobliwy kot. Kot ministra to niesforny. Miałem powiedzieć niesforny. Za późno. A jest tyle słów na N. Kot ministra to ogromny kot. Kot ministra to obły kot. Nieźle mi szło. Dziękuję. Wspaniały wieczór. Gra w kota ministra. Nieźle mi poszło. Dobranoc. Dziękuję. Nie pamiętam tak wesołej gwiazdki od czasów starego Fezziwiga. Dawno, dawno temu. Wtedy to były święta. Fantastyczne. Stary miał córkę. Przypominała trochę twoją matkę. Miała na imię Izabel. Happiness was standing beside me. I could see her, she could see me. Happiness is whatever you want it to be. Yes, Scrooge. Tak, Scrooge. Wróciłeś do domu. Idziesz już? Moja wizyta na tej planecie trwa króciutko. Muszę cię opuścić. Ale mamy tyle spraw do omówienia. Nigdy nie ma dość czasu, by powiedzieć to, co byśmy chcieli. Trzeba się starać, by zrobić jak najwięcej w czasie, który jest ci dany. Pamiętaj, Scrooge. Czas ucieka, a śmierć przychodzi nagle. Czekaj. Nie opuszczaj mnie. Gdzie jesteś? Skąd te ciemności? Nic nie widzę. Boże, co ja tu robię? Leżę w łóżku. To normalne w środku nocy. Znów mi się coś śniło. Na pewno, ten olbrzym.
Chyba oszalałem. Nie istnieją olbrzymy. Nie istnieją duchy. Czyżbym miał przed sobą ducha świąt, które nadejdą? Pokażesz mi cienie zdarzeń, które się wydarzą? Zjawo z przyszłości. Budzisz we mnie większy lęk niż inne. Ale wierzę, że przychodzisz tu dla mojego dobra. Chcę się zmienić, więc zniosę twoją obecność. Odezwiesz się? Noc szybko mija, a każda chwila jest dla mnie cenna. Prowadź, duchu. Proszę, przyjaciele, lśni blaskiem, jak radosne myśli, które budzi nazwisko Scrooge. Panie i panowie, zebraliśmy się tutaj, ponieważ łączy nas wspólna więź. A konkretnie wdzięczność, którą odczuwamy dla pana Ebenezera Scrooge'a. Chyba nikt z nas nie potrafi ująć w słowa głębi uczuć, jakie we wszystkich budzi. Czy to przyszłość? Tom Jenkins od zupy. Jest mi winien 6 funtów. Coś mu nazbyt wesoło jak na dłużnika. Wszyscy tutaj są mi winni pieniądze. Nie wiedziałem, że tak mnie kochają. Powściągnijmy emocje. Wiem, że wszyscy są wzruszeni. Ci, którzy mieli u niego długi, nigdy nie zapomną jego wspaniałego postępku. Hurra na cześć pana Scrooge'a. Co takiego zrobiłem? Cieszą się i to z mojego powodu. Przyjaciele, dziękuję wam z głębi serca. Będę wspominać ten dzień aż do śmierci. Przyznam z całą skromnością, że przez całe życie ciężko pracowałem, by zasłużyć na to wzruszające wyznanie uczuć. Panie i panowie, thing that anyone's ever done for me. It sounds a bit bizarre, but things the way they are, I feel as if another life's begun for me. And if I had a cannon, I would fire it to add a sort of celebration touch. Say all of us.
obudziliście mi dziecko. Ciszej. Przepraszam. Oczy mnie bolą, ale nie mogę dać po sobie poznać, że wzrok mi słabnie. Już pora, by tata wrócił, ale od paru dni się spóźnia. Kiedyś bardzo szybko biegał, chociaż dźwigał na ramieniu maleńkiego Tima, ale nie był mu ciężarem. Gdzie jest maleńki Tim? Zaprowadź mnie do niego. Muszę wracać, mój malutki. Obiecałem pomóc mamie w przygotowaniu świąt. Jutro znów cię odwiedzę. O tej samej porze. Dobrze? Biedny, maleńki Tim. Duchu, pokazałeś mi święta, które łączą wielką radość z wielkim smutkiem. A co będzie ze mną? Nie. Błagam. Pojąłem swoje błędy. Odpukuruję, naprawdę.
Jesteś. Marley? Gdzie ja jestem? Myślałem, że to oczywiste. Słyszałem, że dziś przybędziesz, więc wyszedłem cię przywitać. Nikt inny nie chciał. To bardzo zacne z twojej strony. Ja jestem martwy, co? Jak kołek w trumnie. Myślałem, że trafię do nieba, naprawdę? Masz tu małe, ale znajome biuro. Biuro? Lucyfer był tak zachwycony twoją pracowitością, że mianował cię swoim sekretarzem. To wielki zaszczyt. Będziesz dla niego tym, czym Bob Cratchit był dla ciebie. Tak nie można. To jest diaboliczne. Przyznaję, że mnie to nawet bawi. Jesteśmy, mój drogi Ebenezerze. Oto twoje biuro. Okrutny ziąb. Lucyfer wyłączył ogrzewanie, żebyś nie skapcaniał. Będziesz jedynym człowiekiem, który marznie w piekle. Uważaj na szczury. Lubią skubać. Szczury? Byłbym zapomniał. Wiedziałem, że jest coś jeszcze. Przepraszają, że nie był gotowy na twoje powitanie. Jest tak długi, że musieli zatrudnić w odlewni kilku dodatkowych diabłów. Jest go więcej niż się spodziewałem. Oto i on. Nie pozwól im, błagam. To się nazywa łańcuch, co? Ratuj. Bzdura. Wesołych świąt. Nie odchodź. Pomocy. Gdzie ja jestem? W moim własnym pokoju. Nie w piekle. Nie jestem w łańcuchach. Może to wszystko to sen? A może nie? Ale żyję. Żyję. Mam szansę się zmienić i nie chcę być tym, kim byłem. Zacznę od nowa. Zbuduję życie od podstaw. Chcę móc powiedzieć, że nie żyłem na próżno. Zacznę od dziś. Odrzucę przeszłość, a przyszłość, którą stworzę, będzie czymś trwałym.
I will take the time I have left to live, and I will give it all that I have left to give. I will live my days for my fellow men, and I'll live in praise of that moment when I was able to begin again. I will start anew. I will make amends, and I'll make quite certain that the story ends on a note of hope, on a strong amen. And I thank the world and remember when I was able to begin again. I don't know what to do. Nie wiem, co robić. Jestem lekki jak piórko. Jestem szczęśliwy jak anioł. Odurzony jak pijak. Życzę wam wszystkim wesołych świąt. Marley, gdziekolwiek jesteś, zobaczysz, jak się zmienię. Przysięgam. Chłopcze, jaki dziś dzień? Boże Narodzenie. Boże Narodzenie. Nie ominęło mnie. Duchy uwinęły się w jedną noc. One wszystko mogą. Oczywiście, że tak. Witaj, młody przyjacielu. Wiesz, gdzie jest rzeźnik? Tak. Wspaniały chłopak, inteligentny. Czy sprzedał już indyka z wystawy, tego olbrzyma? Tak dużego jak ja? Cudowne dziecko. Jakie bystre. O nim mówię. Wciąż tam jest. Masz, kupisz go. Daję ci 2 suwereny. Obudź rzeźnika. Czekaj tam na mnie za 10 minut z indykiem, a dostaniesz 0,5 korony. Biegnij. Uroczy chłopak. Lubię dzieci. To się nazywa indyk. 2 razy większy od maleńkiego Tima. A teraz biegiem do sklepu z zabawkami. Wesołych świąt. Poproszę to i trochę tego. Konia na biegunach, fujarki, trąbki i lalkę. I łuk ze strzałami. I kij do krykieta. I to też. I konika, i bąk. I fortepian. I wszystkie lalki. I to, śliczne. I ten powóz. I latawce. I koń. I łódki. I trochę tego. Biorę. Ile płacę? Nieważne. Masz pan 2 suwerenów. Reszty nie trzeba. Dziękuję. Potrzebuję paru chłopaczków, którzy przeniosą te cuda na miejsce. Każdemu płacę 0,5 korony. Tak jest. Panie Scrooge. Co się stało? Ależ to proste, Pringle. Odkryłem, że kocham życie. I like life, life likes me, life and I very fully agree. Life is fine, life is good, especially mine, which is just as it should be. I like pouring the wine and why not? Life's a pleasure that I deny not.
like life, here and now. Life and I made a mutual vow. Till I die, life and I, we both try to be better somehow. And if life were a woman, she would be my wife. Patrzcie, ślizgawka. Nie, ja. I like life. Life likes me. I make life a perpetual spree. Eating food, drinking wine, thinking who'd like the privilege to dine me. I like living the life of pleasure. Pausing only to take my leisure. I like songs, I like dance, I hear music and I'm in a trance. Tra-la-la, oh papa, chances are I shall get up and prance. Happiness is rife. Why? Because I like life. Uncle Ebenezer! Wujku! Wesołych świąt, mój drogi siostrzeńcu, tobie i uroczej żoneczce. Właśnie idziemy do was z prezentami. Proszę. Od starego głupca, który żałuje, że nie spędził z wami wszystkich świąt. A to dla ciebie, kochanie. Spóźniony prezent ślubny. Wujaszku, wielkie dzięki. Zapraszam na trzecią. Przyjdziesz? Oczywiście. Przyjdę. Śliczna z ciebie dziewczyna. Wesołych świąt życzy święty Mikołaj. Proszę się nie martwić chudością gęsi. Może posłużyć jako nadzienie dla tego. Gdzie reszta prezentów? Laleczka jest dla ciebie. Ta jest dla ciebie. A ta ślicznotka dla ciebie. To lalka z kącika wystawy. A to dla ciebie. Dziękuję. A to dla ciebie i twojej żonki. A teraz uciekam, bo mam masę domów do odwiedzenia. Hey,
byłbym zapomniał. To dla ciebie. Ale chyba jej pan nie ukradł. Nie, nie ukradłem. Kupiłem ci w prezencie. Wesołych świąt. Nie poznajesz mnie, co? Tak. Nie. Święty Mikołaj? To pan Scrooge. Zwariował. Spokojnie. Nie oszalałem. W poniedziałek podwoję ci pensję. Oszalał. I ustalimy, jak mogę pomóc twojej rodzinie. Wyszukamy dla malca dobrych lekarzy i przywrócimy mu zdrowie. Wierzę we wszystko. Niech to będą wasze najradośniejsze święta. Tom Jenkins, tych 6 funtów obiecał pan zaczekać. Weź je sobie w prezencie. Bóg zapłać. Wielkie dzięki. Very much. That's the nicest thing that anyone's ever done for me. It sounds a bit bizarre, but things the way they are, I feel as if another life's begun for me. And that goes for anyone else who wants. To samo dotyczy wszystkich. Anuluje wszystkie długi. It isn't every day good fortune comes my way. I never thought the future would be fun for me. Panowie, wesołych świąt, nawzajem. Przyjdźcie w poniedziałek, dam wam 100 gwinei na zbożny cel. I tak już co roku. Wielkie dzięki. Ding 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 ding
Nie wiem, czy mnie słyszysz, staruszku Marley. I nie wiem, czy mi się coś nie przywidziało. Ale w końcu możemy sobie życzyć wesołych świąt. Ale zostawię cię już. Wybieram się na obiad do rodziny. Wesołych świąt. Wersja polska, ITI Film Studio. Tekst Elżbieta Gałązka-Salamon, czytał Paweł Straszewski.